véritable parolière, posée sur une étagère en bois d'ébène à côté du malade imaginaire de Molière. Ses pensées muettes murmurent dans une coque de lamberie désuète le livre secret d'une vie amère. Avare de poésie, il fallait veiller toute la nuit pour entendre le récit journalier de cette ménagère. Elle se mettait à nu de ses errances du passé, éberluée, je lui volais l'antise du combat fabulesque. Que dis-je? Je lui volais l'antise du combat romanesque, du corbeau et de la colonne qu'elle n'osait m'avouer. Car dès l'origine, disait-elle, c'est elle qui a eu le mauvais rôle. Depuis rares sont ceux qu'on se nous vend heureux. Pourtant, il n'est pas plus dangereux qu'un autre. La part d'obscur chez lui est toute à l'extérieur, mais s'il faut de la nuit trouver le responsable, je suis toute désignée, disait-elle. La chouette ou le chat noir savent de quoi elle parle. Ridé et sec comme ces vieux troncs qui fleurissent dans la forêt, ses idées mûrissaient face au passé douloureux pour s'emmurer dans l'espérance d'un avenir heureux. Dure et sèche d'aspect, je ne l'ai jamais vue juteuse. Pourtant, sa peau crevassée se fragilisait dans un noir douteux. Dans des larmes qu'elle a sans doute versées, je pouvais lire dans ses yeux, couleur de son époque controversée. Chocolat blanc, des yeux de lait, ça fait mieux. Café crème, café au lait, ça tisse les traits aussi vite que les liens, mais ça se casse aussi vite que des tresses. Voilà les raisons cachetées de son immense détresse. On ne peut qu'acheter éternellement qu'on émue la tresse. Ridée sec comme ces vieux troncs qui fleurissaient dans la forêt, elle est née aux abîmes, Guadeloupe, île de beauté. Sa peau est une écorce, le corps de l'arbre que l'on abîme, que l'on écorce, déracine de ses racines pour le jeter dans l'abîme. Ses cicatrices se sont faites de l'intérieur. La plaie demeure fermée, mais se fragilise à vue d'œil. Pourtant, on ne lui avait rien gravé. Juste des murmures qu'on fait office de vent. Juste des regards qui en disent long. Des mots de rose épineux servant de hache et ressurgissent dans ses pensées à la hâte. Des idées de noir évoluent pendues à la branche des seigneurs. Des mots épineux qu'il a traversés dans le temps. L'arbuste droit devenait-elle aussi rosier et plus personne ne pouvait l'atteindre. Elle en a vu les vertes et des pas mûres de l'autre côté de la frontière, mon aïeul. Sous son armure fleurit un doux visage moquerie de ride de courage, aussi belle que le glaïeul. Et sous sa paume était de l'enduit, afin que se tarisse sa source d'amertume, pour qu'il jaillisse de ce mur à tout jamais les flaques d'une meurtre de pleurs. Que le va signe avec le vient, et que le vient signe avec le va, et que le refrain fasse. Ça s'en va et ça revient, c'est fait de tout petit rien. Ça se clame, ça se déclame et ça se slame, jusqu'à devenir un air légendaire. L'amour était un refrain qu'elle chantait tous les matins. Ça s'en va et ça se retient, jusqu'à devenir un air légendaire. Heureusement pour moi, ses pores respirent encore malgré son vieux décor. Elle se souvient du voyage qui l'a mené à bon port. Cornélienne a vendu sa porcelaine et s'est vêtue de laine pour vêtir son corps. Malgré ses souffrances intimes, elle n'a jamais craché sous sa France infirme. Ce templier de la sagesse nous a toujours laissé voir par nous-mêmes, car selon elle, chaque homme a son histoire. Et dans toute histoire, il y a un homme qui cultive ses faiblesses par sa richesse d'esprit ou par sa capacité à discerner le bien du mal. Appauvri ou agrandi, l'homme ne doit voir que par lui-même, disait-elle. Appauvri ou agrandi, l'homme ne doit apprendre que par lui-même, disait-elle. Aujourd'hui, c'est grâce à elle, l'homme que je suis devenu.